hakuosha nao nindi wanta wa mwiwuru ni wa hamasaki wejima anawunyinki dichi yenu mwakerishi atumbanji munyunza yejima mwaka yijimiki mwijina da tata ni da mwana ni da spiritu wajira mwaka itanyishi kulonda ahembi yuma yejima yina yilejenu ti yenu aminidi nenu mafuku ejima ni kwa kakomina nyaka. Twalenuma zukuma tunge jima twalenu o twalenu sangu yaku kenga kwa mwanta Yesu twalenu o twalenu o twalenu amneho lenami eni mnaushineni muntu wa mchupo pelu kwenye katikasa na kuhosha ndeko enzambe mwana kenishiri jami ilanga na twambe chinga kuhela hadu mwanta Yesu Kristo kaheno hela kwa mchupo pelu kwenye katikasa enzambe mwana kenishiri jami penyi nishikami wo ngani na kuhela hali Yesu na twashiko mwana kena ngo ya mutu muzitwa kuyanga mchechi batu bavulu na kulikonekela neza eno akutu kalunga nkonekela shirishana kumana chize chiku mo Mungu nevo muona hanjika twalenu mazukuma tunga ejima aheseki mutena wakuito nyekela ejima aheseki zambi na tujaina muloga ilanga nini okay tineru nafude na chukumenso ami kurera ku mwana ami yes tunateka numwana unafuna mulonga ilanga ne ku 10 hena step number 1 chakubula kumkwerera Yesu wa mwinuko osero tunete jatoka ndi nanga ndashidi so chinga uneze kudinyi omo dimu tunakosha nami nemu kudana kena wa unshidi chakubula kumkwerera Yesu hicho chuwanyi tunakosha tuna okay chumanyi chafumanga hakujimika muntu chumanyi chafumanga kubo mulo tunakujinunga jeji mai tunakujinunga chundente tare numwana muna kutadi ila mnere kunena amasuna biko pamona netu imwanta wendi china oshenga nindi bamukalira kumlo yinsanwe wa mwinu windi kanka wenyi mulekenu yamwani ndawo shinza mina okenga mkwashu enga mwani dichidulu bai mu muhakwiri wanya mwendu dina kano eringa yi adi hakwiri ndi mwani tatu mnadi na kosha chachwani ayi sawadu ho neno akwela muntu amwana keni shidishin tinga samiri kwela yi dimu na hoshi kuna mkanda wa Nzambi wa mwinu wenzanga kudanake na shiduku wenzanga kumkwerera anyi Yesu okay akiko tunakukana no nyie tuno akito kuhamika yetu hongocho momo shimbu mutu twakuhamika yetu hakuwangira mutu afwelele mwana oyo akito tunakukana kuruze bakwetu base bali kuweluka neza shimbu kanda achize kuchechi na kufwele lise na kulikonekela kumaze kumutambula mwata pibi kwa mkoshede ya mingwa dimwa nina dina kulumbula dichina dinsa wina neru kichumu neuli dichinyite je nduno ningi mwevulu wa mfoswe na una uhanjika kana wa ozo shina wedo hakufwelela na kwalumuka weni akiwa ali ukalo neluki nina mina chiruki mama kukala chidi hadi kukala tukena kulikonekela ngo chiko una kusema mwindo komishe mtasi ngoko ufele kwa sababu kweli lako kwa njia pesa kunakucha chatu naila yosena ngoko wangalikone kinini dichimwa pango bangeni kufelera namange akufela na mihana mishibu mwaza na oze kuanga wengo kalikone kile buli wakwe mula kumeswa kalunga ni mwani kichinge kubatuko mwani naiti chachuwai mumuna hoshi dichina kuosha ina kuilomba ina mvali dike shenu fuireni kulondera muna Yesu danzambi neluki oyinsangi muna kuosha dichu na kutaza nayo
yaka yejima ina iti munyima anchu anadinga na kuira yuma ya ivuru ya mwenu nao ya longa ilango yuma mukanda wa Nzambi mosi dichi hakuira leri kukuinza muntu na kuire janinda na suna kinao heno enu mnerenga yuma ya luwa hadi yaka ya ivuru chukikala cha swai wani kujiteji chukikala chuma cha swai wani nafuli ni inki mwevuru wa chuma cha mweke ni kuli muntu mukanda wa ilu chapter 8 ijina dindina ka Ethiopia wadinga na kufuma ku Yerusalemu hapo ya kumkala windi yenu yuma ya mweke ni Spirit wa Nzambi akumwira Filipu nindi yanga ushakamuka ka mwindi ndi wadinga na kutanga nsangu ndi mu mukanda wa Isaiah chapter 53 dichi cheriri Filipu na edehi na kuosha nindi hakumwira nindi chiudina kutanga chinakulumburukira tahindi chinga yena hembi nindi chikulumbulukira ngahi chakadi muntu kunleja hakumwira Filipu nindi akandame ashakamihamu kumana wadingi na kutanga mwasone kao nao neyi mwana kamukoko akutwala una kujaha ndicha mwena ngai mukoko hadi akwa kumteola nzo dichiyena hasamini mukana kinduku chatizoze ri hiya kumutambula uhaku wakengeri kumona ikingu dinda akadishi muna kudinyi mulonga umi windi anaufumishi hanu wa maseki ou ihembe hakumwila Filipu nindi ka profetu na ateni inyumwani na ateni yomweni tahindi na ateni muntu wachengi tiyenu mwana kuina yinsangu Filipu akuosha mazu akutachikila kumukandio hakumushimu ina nsangu ya Yesu hakumushimu ina nsangu yani ya Yesu iyo chayilanga umunjila hiya kushika kumenji ou ihembi nindi tala menji awa chuma nchikunlekesha kunjimika Filipu akula nindi neyi unakwele na muchima weji maukutresha neyi uneringa hii unakuweleli bai neyi unadana ke nishidijei okay onati na ocho nati na unakwele dicho hadi isu kwa nati nao kudizoza necho dizo mangu nevuna kudizoza ineyi ufunteno china fumisheno china fundisheno chengi fundisheno chitina anamazu imuna kutena kudizoza anakutena mwanta Yesu wadizozeri munao mazu wa mukanda wa Isaiah funteno mwanta tengente nawo chayilanga omunjila ya kushika kumenji ou ihembi nindi tala menji awa chuma nchikunlekesha kunjimika na kuiula luyo Filipu akula nindi neyi unakuweleri na muchima weji maukutresha yena akula nindi nakuweleri nami Yesu di Kristo mwana kanyi munatina oshi nindi shina adilizi mungu kudizoza tachikenu hana mwatanga chenyi chamwata Yesu alike sele Yesu kuiza na kufuira akulikesa owo mukulu anyo ndo mwana mutange akwingalire na kutanga kabantu kuti baire ku Yerusalemu emwana kabya mulumbu ngangako ko haze unoba mulwezele kalunga mwene kutuma Filipu kabya mulumbu nukile koko ka uno nyingena bahadika ngoto aba mamissionary beshire unamo bane herenga mazwa bako bangire kune mujimbo kwa mungu mutuku angali kone kelishije numbaka lunga mwa mutetele mwili wabate ufele nyimba katuchukua nyanga macheche mutuku anga mutuma mweza muta kukumisa kunya mikalunga kone kelishije uze muruka watu bosana wo tuna mtambula mkwe biko byatwa mama uka emwani dimu kufuma haze uno mutu mwaka chilanga kwa kuchechi mwaka chana mjimika makumjimika na puli uno yamnangusa chihula chimwe kumana chize kuya kuchechi Sunday chichikona ngachikaswanisa mututani ngachili chiku mwana pimbini akai dichi kaha hakuri emwana kwelelo kumewa nambe na chochi mweka kushi kuamba kwawa kulikonekela milonga yowe kwanga wenga kuchechi ngoni bimbi chinga kuwelela mwanda Yesu kulonga talelo Yesu kunahu talelo ngadunu kaza nangu mufuelela ngachili mwevuri umwana Filipu muna kuchuna kutanga na niuka Ethiopia impi chipompero madina kutangishira wa maso chipompero atinga munjira chipompero china sangu wani chidi kwa shenu wairinga kuchecho chiyenu mwana wadinga na kuya ku Yerusalema wadinga na kutanga umukanda wa Nzambi iranga wa mazu amulumburukiriwa wanyi dichi awa mazu nechumna kumona impanje yadina kuosha wa Filipu na niyo mkolombi yadinga muchipompero ndi yadinga hanzi aweruka nechitudingana hano ichudine muntu kutia wa mazu na kuikuwelela nini Yesu dichi amene wafwirira kumwana kena taindene kujize kwanga
mulonga netu munamoni muitongo joka ya wantu atongo joka nganao hakwiranga na kenchinga ni kunga ne dimu ilanga chechi chinga ni kunga kutembele yafumanga antu yako na korora chika utongo joka ne wa mwini wekala wo munga muchechi ilanga wa mwini wanza ambudi kwe heshima ni anze chipompele dimazina kuosha mwana mwanda Yesu wairi munyikara na kushimu na nsangu ya wanda wanza bahiri muipompele ho munamoni ndi ne muchipompele munapompa ntukushimu na nsangu ya wa mwini kulonda ntu ati era hanzi mwanda Yesu washimu ni ndiye mugatanga shantu muipompele ndo hanzi Mosena mu masunangonga amanene amandende mukambulo masunangonga amandende amanene kukala nechina kuosha ima na mmemba kukala kudikudinka intangi shiri muipompelo munakumona kukala kunezi na ntangi shiri yaluwa munga muipompelo dimudi ntangi shiri yaluwa muipompelo dimudi na kutangisha una hakuirako anake ni shidije chinga wiringa hii udana ke ni shidije wena dina kubalu muna necho chumna abalu nenga na mazadu mkanda wa Roma chapter 10 verse 9 na kutongo joka nei hakuiranga anake ni shidijami chinga ndana ke ila mkanda wa zamdi chuna oshu wanyi chuna kutwamba dichi ami nakuulangana aishi mana kuya muchipompelo ndi nakukuwelela nenu chinga kuwelela Yesu ai ne huli nami nei muntu unakuya muna mutembeli hela mubasi nge unakukwela mubasi wafwete tiketi yowekana kanawo wasokwela na biteli byowe mubasi kunyuma fwangangane nabyo bene himuto machitwa mwana kuita bisakana kanawo. Very good. Eni yule neno ne muntu nake kuinza kudi Yesu watera kuinza ngai muntu nene zikudi Yesu nena ti nge nevulizo lya kalunga nge na mubete nge homa kuvulukanye ngwanu ngwenu nge netabila ngwenu Yesu ke mwatai momo Yesu navuluka ngana ngweni muzo ya tata chipwe usona watata kamweshi kukengila mutu wa majiroko o majiro kuchika majiro wanavuluka akusane majiro anshid yo chiti yenu ngadoni kwa shuku tudi kwa shindi enga mukanda wa Mateo chapter 11 verse 28 Mwantesu nindid inzenu kudami enu age mamudina anka na isenda kana mwasenda isenda na woshindi sambeni kutenteka isendeni mwinzi kudami na shimu ni sambeni kutenteka isenda yenu mwinzi kudami ta indi mwinzi ni teru yenu yanshid kudami okay mwinzi ni teru yenu yanga yanshidi muna kumona Yesu di muka kuchula chiukuinza kudiyena haku kuchula iteru yanga yanshidi atachiki kukubaru muna ba usambila kudibaru muna yawe ni kukutwesha wanyi ilanga chinga Yesu ho herai mission herai katolika herai CCC herai new apostolic hidi na ngovu yako anakena muntu shidija huko lelu antradi na watu pristu muipompelu nao ne muntu na avulumuni anatweshku ya kudika pristu kulonda munangi chikasa chindi hanka hamutra mulombele kulonda shidijinde eringa hii ajana keni hinchwambi ya yeni mkwakwa anakena antru shidijau hinyi Yesu Kristu dichine mku mkwela Mwantesu munyichima yenu nenu ichamu nchenu waifurili hanshidijenu amujikiri muijamu ilanga hefuku da mchisatu wasangukiri mukufa enwaku yana kena nshidi jenu chaswe jeri nzambi kukenga mpata munu muishina wahenu mwanindu muho kuronda muntu kumukuhelela Yesu aheti umu hae nyaka akaburu kuiranga hii kunonga muntu kumukuhelela Yesu ukushinda mena hadi Yesu nindi Yesu ho udiyi diwamfiriri ami wachengiko kosi muntu yenowo ukutambula wumi wa haya nyaka hakamona kunongaku dichiruyulu dinao enu muna pompi hanu ejima inshidi jenu ajana kena deta hindi kanda mwani amine hule nami enu muna ushineni muntu wa mchipompelu kwenye katikasa na kuhosha na eko enzambe mwana kene shiri jami ilanga na atwambe chinga kuhwela hadu mwanta Yesu Kristo kaheno hela kwa mchipompelu kwenye katikasa na enzambe mwana kene shiri jami penyi nishikami wa ungani na kuhwela hadu Yesu na tuwa chiku mwana kena imrasa gili mune uli chachuwai
Munanu ya kulusi chambopero mwanta Yesu. Ambopero mukachika makomba ngai. Ayeri. Umukuchikasa cha chidiro. Yuchimu. Umukuchikasa changa. Cha chimonsonejo. Mwana. Ona umu wa mtukiri Yesu. Ilango na mkwao wa mkwelele inyi. Yesu. Momtiri akulusi ninde inzambi Yesu ngana kenishi dijaka. Waosheri ninde wakanganu kanga Yesu chiwakeza muwanta wei. Momtiri na wairi kuchipompero na koro chikasa ninde kulonda dana kena mwana kenishi dijeni. Ni mwana. Ine hindi wakumi ni hoda ukwelele ninde. Iyo Yesu ana popo hamna necho. Yena walonga wabadika etu mkwa hinyi hichamu inu. Etu yetu akwanshira. Washidi chamlejeri mkwao. Ninde ikutia woma kwa inzambi nei umuntu ana mpope ya kurusa kadi mulomo. Ilanga eina nami chinatutereri kuigara hanga akurusu namo nindi. Dicho airi muchipombero chanyi maka mwana ke nishidijini. Kosi. Munamoni. Nukula mchengi. Mwana ke na nyilonga yanshidi kuna tueshi kumweka na kudirunga deji. Kulonga ni anu ichudi Yesu duwa undu hosi. Yesu wekara kuirungani. Kuiulanchu da kwenda nindi. Ilanga wekara kuirungani kwejima nejo. Kwejima mwana. Zambo wekara kwejima. Kuno kumunenzi kuchipatela ilanga Yesu diko. Twiri nindi. Mura kumtia nchina kuoshai. Ami Yesu wanyilanga izu dindi didinda kumulumbulola Yesu. Yena. Muna tuyende. China ikwashu. Mwana. Dichine muna ukenga kutambula kwa nakene kwa nyilonga nchinga mumkwele rinyi. Yesu msipiritu ya wene. Chinatega nikaka. Muchima wewe wirukine amwache ngakunga mwinako kosi chinga Yesu. Yesu yono ipinjimu mkuwerera mina kweza muchima wewe. Icho chimona na meso mukanda wa nzambi o insangu mos inzambi nerukinshidi jam Jesu. Ilanga ina na leji nini neno akene yakwana keni mkuwerera mwana Yesu Kristo. Kuna chuku mkwera nshidijana eringa hii anashana kenere jina diana disune kide mu mukanda wa wombi uwo muneka na umwanya omuzanga okuwagana okudimona na mwanta wa rubanji ifugule noli nasagira umwana twalenu mazukuma tunga ejima aheseki wakuito nyekela ejima aheseki hakuosha nao nindi wanta wa mwiwuru ni wa hamaseki wejima anawunyinki dichi yenu mwakerishi atombanji munyunza yejima mwaka yijimiki mwijina da tata ni da mwana ni da spiritu wajira mwaka itanyishi kulonda ahembi yuma yejima yina yilejenu tiyenu aminidi nenu mafuku ejima ni kwa kakomina nyaka